Biku biku ya mihloti mina no rila. Ku na van'wani va makwerhu swisiwana a va swi tweli. Loko xo zama ku tipfuxa vo nyanya ku xi kandziya. Loko xo zama ku tipfuxa vo nyanya ku xi. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Loko va xi tiva ku xisiwana va ku tirhisa mahala. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Loko wo zama ku zavalaza va to vitana masocha. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Loko wo zama ku toyatoya va to rhamba masocha. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? 111 ya nghena va ku kandziya u nyuma. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Va ta tlanga samboko u tsandzeka no titshungurisa. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Va ta tlanga samboko u fela mali ya wena. Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? Xisiwana xa Xikwembu xi tshama kwihi? A ni nge tirheli doki yo fana. A ni nge tirheli mahala mina. A ni nge tirheli doki yo fana. A ni nge tirheli mahala mina. U nga ni ringeteli mhani mhani tangi ti helerile. U ni kelerisa mati hi thini ro boxeka. U ni endla mapara. U ni akisa biloho laha ku nga hava kova. U ni endla rapaxa. Tala ni ku saseka, ni hakeli ku U saseka. nga risingani nyoverela. Tala ni ku saseka, Ni hakela. ni hakeli ku U nga saseka. risingani nyoverela. Tala ni ku saseka, Ni patala. ni hakeli ku U hanya na saseka. matoya ni xikota. Tala ni ku Loko mi saseka, hlula u ni tibyela.